ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Toso totolo tiko na liga ni kaloko, namaka mai na italanoa ni nodaru sere vou ena dua na gauna lekaleka sara ga mai oqo, ka? Ena vakabula vei kemuni kece sara na wekada o ni nanamaki tu mai ena vuku ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na dau wale se voli mai vale, e vanua kece ga o ni sarasara toka mai kina. Namaka nodaru sere vou, rogoca. Rogoca na sere vovou kei na kedra italanoa. Sarava tale ga na kena iyaloyalo se na video clip ena Viti FM Facebook page. Namaka mai ni sivi na 8 ena 15 na miniti ena cei bogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, na nomuni duka dau ni veiqaravi sa mudu qitaki. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada kau ni sarasara toka mai ena bogi vinaka nikua ena iyau kolovorotaki ni nodaru sere vou. Na vakavinavinaka levu Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Kevaka o se bera ni tovolea, na ka ga mo cakava na live video sara ga ni sarava tiko qoka. Heart, like, share-taka na kena levu na kena vinaka, vata kei na taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Na macawa sa oti, siga Vakaraubuka, mai bogi Lotulevu, tarai kina na yaca i koya mai nona na qaqa ena vuku ni nodaru sere vou, kei na Vakaraubuka, mai tara koya na nona icocovi. Ka dua ka nona marau sara vakalevu. Ia rawa ni na nomu tale ga ena bogi tale ga ni Lotulevu qoka, ka na mai tarai tiko kina na yaca i koya mai nona na qaqa ena vuku ni nodaru veisivisivi ni nodaru sere vou. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada kau ni dau nanamaki tu mai ena vuku ni kena italanoa na nodaru sere vou, vakabauta ni vuqa vei keda dau rogorogoca tu na so na sere, sega tiko ni kila na italanoa dina e tiko ena sere ka ra dau rogoca tu, e. Ena vakabula tiko vei Pex Cakau, bula vinaka, vata kei na vei Diana Mahesh Naikar, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu ena bogi vinaka nikua. Ka vata kei na vei ratou tale ga na ilawalawa nei ratou sema tu mai na 56 Bradford Loop. Ethan Bunbury, vei Wa Joe Atudravu, Dei Varo, Eti Vunovou, vei Osai kei Jona. Jay Turaga, sere qori me qai voti ga vei ira na gone mai Nausori na Lawa mai Ra. Dou bula vinaka, Eddie Finau. Sa veve gone ni Kiribati tiko ko Eddie Finau. Na vakalevu, Masai na sema toka mai, kei gone mai Natibara. Bula vinaka mai Mount Druitt. I Sydney, Australia. Dou bula vinaka mai Sydney, Australia. Na vakalevu na sema toka mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Ena vakabula tiko yani vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi ena noda vanua. Qaravi itavi tiko kina ena bogi vinaka edaidai, vakabauta ni tau tiko na uca ena gauna qoka na wasewase lavo ni noda vanua. So beka ra yadra bogi tiko qoka, ra vakila tiko na batabata. Vinaka vakalevu na kena vosoti tiko na draki. Vei Ilio Repi Banuve, bula vinaka mai na Fantasy Nadi. Vata kei na vei Raori Toganivalu. Ti, bula vinaka kemuni. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Loloma teno Eddie Finau, e. LM Ramadrau. Hai, bula vinaka. Vei Bethany Matirewa ga qo, vuli tiko nikua ena Saint Teresa School, Class 1. Dou bula vinaka. Vei Ioane Roqica Nadaku, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. E sa na sega tale ni tauri kedaru vakabalavu na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na nodaru sere vou, vakabauta ni vuqa vei keda, sa qai vakabauta ni vei Pote, na vakalevu na sema tiko vei iratou, Ana Maria Camoro kei Moape Vatusiau, mai Labasa, qo ga o Nepote. Roko ece mai Qelewaqa. Tuku Suli na Ceva Racule, bula vinaka Tuku Saulete, vinaka vakalevu na sema toka mai. Na nodaru sere vou vei kemuni na wekada. Sere qo ka sa qai release tu ga ena yabaki sa oti qo ka ena vula o Noveba, ena ika23 ni siga, release mai kina ena vatavata ni YouTube. Ka au nanuma me sere vou tiko mada vei keda ena bogi vinaka nikua. Ena vica na gauna sa oti qo, ka vica ga na miniti sa oti qo, ko a veitalanoa tiko kei koya na cauravou. Koya e vola ka lagata sara ga na italanoa ni nodaru sere ena bogi vinaka nikua. Na cauravou, na noda lagata tiko na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na yacana tiko Peter Raori Toganivalu. Yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na 2023. 2023 na taloni sere qo vei kemuni na veiwekani e vola sara na cauravou qoka. O Pita Toganivalu Raori ka lagata tale ga na italanoa ni sere qoka 2023. Na cauravou qoka e cauravou ni Bau a Tailevu. Ka italanoa ni sere qoka me baleta sara ga na nodrau a sota vata kei na nona daulomani. Na cai gone yalewa o Temari, na gone yalewa ni Kiribati. E rau a sota sara ga ena 2023. E rau a sota kina, oya ena vula o Evereli. Ena yabaki 2023, na nodrau a sota ga mai Samabula. Qo na nona gole ga mai Viti, na nona daulomani qo kai Viti. Na gone yalewa qo ko Temari. A vakabauta ni rau a sota beka na volamata kei na cauravou qo ko Pita Toganivalu, ka rau mani lai sota sara tu ena dua na valenilotu ga qoka i Samabula. Ena vuku ni nona gole ga mai gone yalewa i Viti, mai caka na nona pepa, ena vuku ni gole vakavuli i Hawaii. A rau mai sota sara kina kei na cauravou qo ko Pita Toganivalu, e. A rau sota ga e Samabula, na dua na valenilotu Samabula, ka rau sa veidomoni sara kina. Ena nona raica ga na gone yalewa qo ko Pita Toga, o Temari. Pita Toganivalu na raici Temari yani. Dua na ka na levu ni dodomo tarai koya. Sa mani nanuma me rau veidomoni sara. Sa mani levu sara na ka cakava na turaga ni Bau mai Tailevu qoka. Ena vuku ni nona domoni yalewa. Ko tiko vakalevu i Saralayalo. Levu na ka dau cakava o cauravou qoka o Pita. Ena vuku ni nona vinakata me kila tiko na gone yalewa ni Kiribati qoka. Na kaukauwa ni dodomo e tiko vua na cauravou ni Bau Tailevu qoka. Levu na gauna sa balavu tiko na nodrau veikilai voli. Sa bucini sara kina na nodrau veidomoni ena vuku ni veika rau veiwaseitaka. Me baleta na nodrau veika rau lako curuma ena veika vakacakacaka, veika vakavuli. Ka vaka kina veika me baleta na nodrau dui vuvale. Sa mani nanuma na nodrau veitalanoa voli me rau sa na mani tomana tiko ga. Me vaka ni sa bucini kina e dua na veidomoni kamikamica. Ia na veidomoni e tomani tiko ga me yacova sara na nona sa gole vakavuli o gone yalewa i Hawaii. Gauna sa vuka kina e Hawaii ena vula o June. Ko tiko sara na cauravou qo Pita Toganivalu ka rau lai veitaratara sara, veitalatala sara ga ena rara ni waqavuka levu mai Nadi. Ia me yacova mai na gauna qoka, ena ika28 ni siga ni vula qoka o January ena yabaki qoka 2025. E rau se veitalanoa voli ga kei na gone yalewa qoka o Temari, na gone yalewa ni Kiribati. Me vaka ni se bula voli ga na nodrau a veidomoni. E turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa. E daumaka me daru na rogoca sara ga na italanoa ni sere qoka 2023. Mai vua na cauravou qoka o Pita Toganivalu. Vanua ga ni vakarorogo tu mai kina sa votai tale tu ga na sere vei Temari. Ena vanua vakarorogo tu mai kina Kiribati, ka vata tale kina vei Pita Toganivalu. Na vanua ga ni vakarorogo tu mai kina ena bogi vinaka nikua. Sa votai tiko ni vakabibi vei kemuni na sere oqo. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa. Daru sa na rogoca sara mada na italanoa ni sere 2023. Vei kemuni kece sara na veiwekani, sema mai ena Facebook page ni Viti FM. Ena gauna qoka, vakatagitagi tiko kina na sere 2023, mai vei Peter Raori. Frequency cava ni vakayagataka tiko se ni vakarorogo toka mai kina, 92.2, 92.4, se na 92.6, 92 FM, e kamica qai kati. Vakatagitagi tiko kina na sere qo, rawa ni rogoca kina. Ena kena iyaloyalo, sema mai ena Facebook page, na sema tale ga ena YouTube, sa tiko kina na iyaloyalo ni talanoa ni sere qoka 2023, e. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada, kau ni vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua vei Moji Gunfly, Bula vinaka bras, vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tavi, me qai nanumi ga na sere. Ena birthday shout out vei Iliseva Waqa ena Vutu mai Lautoka. Vei Kelera Tinai, bula maleka Kelera, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ovatia Qatia Navosa, bula vinaka tau. Mai Bowral, New South Wales, Kelesi Doidoi, bula vinaka mai Tropic Road. Tevisa Musudole, malo vakalevu na sema toka mai. Roko FJ, bula vinaka mai Logani, Koromakawa ki vei Viti. O Vili, o Voasa, o Penioni, o Nei Botei, o Luisa, o Benanumi tiko ni qo ko Miti, Benanumi tiko ni qo ko Miti. Apakuki Naikula, bula vinaka mai Nawakanadi, Petero Serusi. Sere qori me qai voti ga vei Benedito Bera. Vata kina vei Adi Sanele Naivalu. John Tuapati, bula vinaka tacina, kei Kena Sau, Ratu Semi. Vinaka vakalevu toka, vinaka vakalevu na sema toka mai. Vakanuinui vinaka tale. Lipo Tui ni Kumote, dua na lesu. Vinaka vakalevu na sema toka mai, vakanuinui vinaka tale. Ena bogi nikua Leben Moce, ni bula vinaka. Vata ga na sere vei keitou ga na sema toka mai qoka, Luata N Rasolesole. Bula vinaka, me vata ga na sere vei keitou ga na Drabogi tiko qoka, Sheraton, Tokoriki, Litan N Luata na Lewa Bau. Tave, Lavinia Seru, vinaka vakalevu na dau vata mai. Tira Josefa, vata ga na sere vei Toge Koro mai Ba, Senata Marama ga, vinaka vakalevu na sema tiko. Vakanuinui vinaka tale. Ena bogi vinaka nikua, na veivanua kece sara ni vakarorogo tu mai kina, nanuma na dua na iloloma vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Heart, like, share taka na live video, vata kina taro, sauma na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Lotulevu qo. Nomuni tukana dua na veiqaravi sa mo digitaki na magatala na